Penyuting-penyuting nike. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli halin wa fi kulli hal. Alhamdulillah bi jami'i ni'amih. Walladzi khalaqal laila wan nahar. Walladzi khalaqal hayat wal mamat. Walladzi jama'ana fi hadzal yaum wa fi hadzal makan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang dewek tiang hormati akhina Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Zuhdi. Semoga beliau tekican sehat wal afiah. Tekican belo umur, murah rizki. Tekican istiqomah dede dengah tiang pelungguh. Serta tekican endah dimudahkan segala urusan perjuangan-perjuangan beliau dalam membangun pondok, membangun, mendidik bija jari tiang pelungguh untuk membangun bangsa dan negara. Amin ya rabbal alamin. Menuju para tokoh agama, tokoh masyarakat, para penglingsir dan seluruh jamaah laki bini. Rue-ruen jaq saq karing ngandut-ngandut doang ngaji. Musim laloq ye taoq dengan pete ruen dun. Musim ngerampek, ndeq musim ngerampek leq nike? Musim menggati. Tiang pelungguh saq karing-karing em sayaq peset-peset jengkum doang masih. Saq karing nggih, baraq basen baruq ustad nike saq waye-waye nah wah kawih tun. Tunjang. Etaq-etaq laguq nggih jamaah bersyukur juk seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sehat-sehat nike waye laloq jangken pete ruen gabah, tiang pelungguh saq ndeq tao yaq laloq pete ruen gabah nike yaq isiq dunien, isiq ruen amal ibadah. Fa innal aghniya, sesungguhnya orang kaya nike laisa min madhahirid dunya. Ndeq ente gitaq, ndeq ente buye leman ruen isin dunie. Melainkan al-aghniya wal azkiya, saq terekeng aran dengan sugih, dengan cerdas nike adalah dengan-dengan saq lueq wah ruen tabungan akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih sebutan, nggih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan di dalam hadis. Sopoq jelo Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih duduk bersama para sahabat. Ketika tokol baraq nike kance para sahabat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahwasanya min ahlil jannah, dengan-dengan ahli surga lemaq. Napi saq mun kangenan leq bawon dunie? Apakah ketika lemaq tame surga kangen isiq ruen seninen, kangen isiq ruen bijen, kangen isiq ruen harten? La, laisa huwa. Ndeq ie mun kangen isiq sopoq manusie saq tame surga, melainkan yang dicintai dan yang dirindukan di dunia nike adalah al-julus, al-majalis alladzina yatlubunal ilma wa yadzkurunallaha katsira. Dengan-dengan saq tame surga muq kangen ruen pegawean dunien, pertamen adalah dengan-dengan saq tokol ngewon baraq tiang pelungguh tuntut ilmu. Saq kedue adalah entan saq tokol ngewon zikir enget seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya. Nikmat-nikmat neh ngebang. Wah, tutuq berarti nike. Ya selesai nike. Romboqan sekediq ndit mawon be mulai. Nggih. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah ala kulli halin wa fi kulli hal. Dalam segala hal, tiang pelungguh dituntut untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq tiang pelungguh akan dikumpulkan. Tiang pelungguh akan dikumpulkan di padang mahsyar. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memanggil, yunadi li abdih, akan memanggil kepada hambanya, "Ya ayyuhal hamidun. Ya ayyuhal hamidun." Eh, dengan-dengan saq genem bersyukur. Eh, dengan-dengan saq genem ucap alhamdulillah. Dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahum yajtami'un tahta liwa'i rabbih. Setelahan tepanggil siq Allah Ta'ala, bekumpul dengan-dengan saq genem bersyukur nike. Dinaungi oleh Nabi, dinaungi oleh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta futihat abwabal jinan. Dinaungi, setelah dinaungi, sampai dibukakan pintu sorga, hisaban yasira. Ketika araq ruen harte bende, araq ruen pegawean, tehisab muraq siq Allah Ta'ala, hatta dakhalal jannah, muraq tame sur. Maka dengan demikianlah, dengan dalil nikelah, tiang pelungguh tidak putus-putus untuk bersyukur. Selalu alhamdulillah, sehat, alhamdulillah, sakit, alhamdulillah. Tekican sugih, alhamdulillah, tekican miskin, alhamdulillah. Semua, ala kulli hal, semua kita serahkan dan bersyukur kepada Allah. Salawat serta salam nenten tak lupa atur juk Kanjeng Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat yang akan mengantarkan tiang pelungguh mudah dalam segala hal. Baraq nggih penyampaian tiang yang di mana-mana, bahwasanya mentere saq paling bagus, mentere saq paling solah, kalimat setelah kalimat Allah ada kalimat yang paling mulia, yaitu adalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena pegawean mentere nike adalah doa ataupun ucapan atau panggilan yang menjadi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi pujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Napi yaq pelungguh tiang kayun leq baun dunie dengan solawat. Napi yaq tiang pelungguh kayun leq akhirat dengan solawat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi imam tiang pelungguh, menjadi sebab tiang pelungguh masuk sorga, maka janganlah berhenti yaum wa lailah. Aktsiru minas shalah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Banyaklah bersolawat. Salatullah mullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin billah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli hidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillah. Eleq kesempatan jelo mangkin jamaah yang dirahmati Allah, sebelumnya tiang ucapkan minal aidin al faizin al maqbulin. Mohon maaf lahir dan batin. Saling maafan nggih. Lueq ruem jamaah bini nike sampun bedait kance tiang. Sampun pirengan, nggih, laguq ngoneq kuah, nggih, leq Mekah mangkin mauq ke bedait malik. Tiang muq ngaji ampure ndin tao meruq belong ke jemaah. Adiqn kiri kanan doang andang. Tidak lain dan tidak bukan ampure, benggih. Napi keneng kiampuk baraq kipas belong nike, karena tiang sering ke Mekah, palah-palah. Karena tiang rasakan ketika ke eleq julun Ka'bah, ketika engke leq sa'i, ketika engke gaweq ruen umroh, araq doang ruen muam-muam ngelewes-lewes. Araq doang ruen muam saq ngelewes-lewes. Mudahan, nggih. Mudahan dengan ruen. Sampai ini mati. Halo, tes, tes. Halo. Nah, mudahan isi enta ke saq pedasam nike entam saq ngelewes-lewes lemaq ruam pemuaq am eleq julun Ka'bah, ye jari syarat sebab bau sampe ke Mekah Al Mukarramah. Gaweq haji dait umroh. Amin ya rabbal alamin. Nah, pada kesempatan yang singkat nike tiang sampean telu perkara. Telu ruen sunnah yang tiang pelungguh disunahkan mulazamah setelah ba'da Ramadan, setelah selesai bulan suci Ramadan, terlebih di bulan Syawal. Mbe ruen perkare saq telu nike, pertame, al-istimrar bi jami'it ta'at wal a'malu fi Ramadan. Tesunatan tiang pelungguh dengan-dengan saq sugul leman bulan suci Ramadan, adeq em lanjutan ruen napi saq kebiasaan leq bulan suci Ramadan. Biase em sembahyang malem, lanjutkan dengan tahajud. Biase em saq baca Al-Qur'an, lanjutkan buka mushaf, nendeq poloq leq atas lemari, mun ndeq bacen malik. Nggih. Di bulan suci Ramadan, tiang pelungguh berpuasa, menahan hawa nafsu, lanjutkan. Dengan salat-salat sunnah napi jaq ruen min jami'i a'mal, ruen pegawean-pegawean bagus, tiang pelungguh harus mulazamahkan. Karena disebutkan oleh ulama, dengan saq sugul bulan suci Ramadan nike, yang tekican telu oleh-oleh, telu hadiah. Nah, tiang pelungguh mangkin perhatian, pire mauq hadiah leq bulan suci Ramadan? Apakah tiang pelungguh sugul leq bulan suci Ramadan, ndeq naraq mauq hadiah? Ndeq naraq mauq pehandang? Ndaraq mauq bentek-bentekan? Maka perhatikan. Saq pertame, hadayah li nafsihi. Harus tedoang yaq mauq hadiah untuk diriq mesaq ate leman Ramadan. Ramadan siepan ruen hadiah, adeq tiang pelungguh sugul bulan suci Ramadan, adeq bejauq ruen hadiah nike. Mbe ruen hadiah saq pertame, li nafsihi, untuk diriq mesaq. Nah, untuk diri kita nike adalah al-istiqamatu lil amal, lil a'malus shalih. Yat gaweq ruen istiqomah gaweq amal-amal kebaik. Minimal sekeq, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Minimal sekeq kepegawean. Ndeq em jaq tao yaq, nggih, istiqomah gaweq ruen sembahyang malem, mane-mane sembahyang duha. Ndeq em yaq istiqomah leq duha, mane-mane leq sedekah. Ndeq em leq sedekah, mane-mane leq napi jaq amal-amalan. Harus araq yang bau istiqomahan setelah bulan suci. Nike adalah hadiah li nafsihi, untuk diriq tiang pelungguh. Maka hadiah saq kedue adalah hadiah li ghairihi. Adeq sugul bulan suci Ramadan endah adeq jauq hadiah untuk dengan sekitar. Napi ruen hadiah leman bulan suci Ramadan adalah sifat-sifat yang baik. Ramadan mengajarkan tarbiyatul kubra, dari tarbiyahnya pendidikan besar, teajah sabar, teajah beuni saq solah, teajah bersifat berhubungan dengan yang baik. Nggih. Maka sugul bulan suci Ramadan dengan leq tetangge, dengan deket balem, dengan saq kancem bergaul, adeqn berida endah, adeqn mauq endah ruen hadiah saq mum jauq nike. Leman ruen sabar, leman ruen tutur kata saq baik. Nike adalah hadiah yang kedua. Hadiah yang ketiga adalah lillahi azza wa jal. Adeq jauqan endah hadiah ojok Seside Allah Subhanahu wa Taala. Mbe ruen hadiah saq ketelu nike adalah, nggih, menetapkan keimanan, keistiqomahan takwa dalam hati tiang pelungguh. Karena dengan keimanan nike, tiang pelungguh akan sampai kepada liqa, pertemuan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jauq. Semoga tiang pelungguh mauq saq telu nike nggih. Mane-manen silaq, napi saq bau telanjutan setelah bulan suci Ramadan. Nah, maka tiang pelungguh saq pertame tadi al-istimrar li jami'il a'mal. Lueqlah pegaweq lanjutan ruen pegawean-pegawean bagus leq bulan suci Ramadan. Saq kedue, at-tabassum. Tabassum li wajhi akhik. Disunnahkan tiang pelungguh setelah bulan suci Ramadan, terlebih di bulan Syawal, banyak senyum. Leq bulan Idul Fitri besalam, besalam, senyum sambil saq senyum. Napi jaq nggih ruen kesedihan. Makanya di hari-hari raya Idul Fitri nike makruh orang nike besiaq. Makruh orang nike itu cemberut. Maka banyaklah, di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking bahagianya ketika keluar dari rumahnya, beliau memakai pakaian yang bagus, senyumnya itu semerbak sampai seluruh para sahabat saq saksian senyuman Kanjeng Baginda Nabi itu ikut bahagia. Maka tiang pelungguh banyak-banyak senyum. Bedait kance batur, senyum. Bedait kance ipar, senyum. Bedait kance mentoaq, senyum. Bedait kance pelakor, senyum. Nggih. Bedait kance, nah, sai-sai jaq kance bedait. Nggih, banyak senyum. Nah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah nabi yang paling banyak, lampaq juk peken senyum. Bedait leq langan senyum. Laguq nendeq sepanjang jalan tom senyum, lampaq leq bangket senyum. Leq osoq senyum. Nggih, mun nike jaq lain aran, nggih. Maka karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis yang lain, "Tabassam li wajhi akhik soda." Ndeq menjadi tiang pelungguh miaq tao bagi aran THR. Ndeq menjadi tiang pelungguh miaq tao bagi ruen tuan guru kepeng benang, ruen londong dan lain sebagainya. Tetapi minimal, seminimal-minimalnya sedekah dengan senyum. Banyak senyum. Nije ya Allah, puase camut isi lapahan. Inggasen puase camut isi lueq laloq kance ndeq saling kewaq. Unin tie jaq unin pire kali pinaq polek, pire kali pinaq jaje kandoq unin, din wah bi atonggang ke mulaan tie jaq anun. Sin camut cerbik-cerbik lonto biwih. Maka, nggih, banyaklah, nika adalah sunnah yang luar biasa dari Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak senyum, banyak dicintai oleh orang-orang lain. Nah, nika adalah sunnah kedua. Maka sunnah yang ketiga adalah sahlun fil afu, mudah memaafkan. Mangkin di berbagai majelis selalu berbuat banner dengan halal bihalal, saling memaaf-maafkan. Karena bulan-bulannya tiang pelungguh, sofhah jadidah basen ulama. Kita memulaikan lembaran baru. Tiang pelungguh berpuasa di bulan suci Ramadan, keluar dengan, nggih, lembaran baru, maka isi dengan sebaik-baiknya. Dengan awal mula, kalau hubungan tiang pelungguh dengan Allah Subhanahu wa Taala mudah, jamaah yang dirahmati Allah. Tiang pelungguh beristighfar, baina shalah ila shalah kafaratun lima bainahuma. Nggih, al-hajj ilal hajj kafaratun lima bainahuma. Al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma. Al-jum'atu ilal jum'ati kafaratun lima bainahuma. Al-istighfaru ilal istighfar kafaratun lima bainahuma. Si murahan Allah Taala ampunan tiang pelungguh. Antara Jumat ojok Jumat, penghapus dosa. Antara istighfar juk istighfar, penghapus dosa. Antara umroh juk umroh, penghapus dosa. Antara sembahyang juk sembahyang, penghapus dosa. Untuk tiang pelungguh mohon ampun kepada Allah, murah Allah Taala dengan Maha Ghaffarnya, Maha Pengampunnya. Laguq tiang pelungguh disunnahkan di bulan Syawal meminta maaf kepada saudara sesama manusia, karena memang manusia nike sekat teendeng maaf. Makanya suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berkumpul di dalam Masjid Nabawi. Meni entan tokol Kanjeng Baginda Nabi kance para sahabat, kemudian beliau mengatakan, tiba-tiba mengatakan, "Sayati rajulun min hadzal bab, huwa min ahlil jannah." Yang datang dengan mame tame leq lawang saq nike, nie adalah ahli surga. Tame dengan mame nike tenjot para sahabat. Lah, Muparan jaq dengan saq rajin sedekah nu yaq tame. Muparan dengan saq rajin puase nu yaq tame. Mu dengan tie nu biase. Wayen lalo ngerampek, lalo ngerampek, wayen lalo umbu mako, lalo umbu mako. Ndeq araq entan terkenal gaweq kebaikan. Jelo kedue, malik mebase Kanjeng Baginda Nabi, "Sayati rajulun min hadzal bab, rajulun min ahlil jannah." Yaq tame dengan mame ahli surge. Malik dengan saq sewiq nu tame. Sampai tiga kali, ya, laki-laki nike tame leq lawang nike. Kemudian dateng aran Abdullah bin Umar. Bijen dari Sayyidina Umar. Mulalon menghadap juk sahabat saq teparan ahli surge nike. "Semeton, unin yaq leto madeq juk gedem." "Oh, silaq, silaq." Setelah tepesilaq, malem Sayyidina Abdullah bin Umar nike ndeqn mensare. Yaqn perhatian ruen amalan, yaqn perhatian ruen pegawean sahabat saq tekene ahli sur. Hingga sembahyang Ise teperhatian, jam 11 daraq ongkat aiq ngelek. Yaq sembahyang perhatian, apakah ni sembahyang tahajud? Antih jam 2 daraq ongkat aiq ngelek, teparan-paran yaq sembahyang tantih sampai jam 4, tantih sampai jam ni, sampai subuh ndeq naraq ongkat meleng. Ongkat embok saq ngorok doang. Oh, ape amalan? Buyut ime saq tegel tasbih, ndeq tegel tasbih. So, toe sembahyang subuh mu, ya ampun bebase Abdullah bin Umar. "Eh, semeton unin, sepanjang malem tiang ndeq tedem siq perhatian ape amalan saq jangker tesebut ahli surge siq Kanjeng Baginda Nabi. Wae paran ahli sembahyang tahajud, ndeq sembahyang tahajud. Paran rajin zikir, ndeq rajin zikir. Paran rajin puase, ndeq rajin puase." Napi basen, "Oh, semeton, sekeq amalan ke tiang jaqn. Sendeq keman tedem, ndeq kuah lupaq yaq goap dadeng ke. Sendeq keman tedem, muk bedoe juk Allah Taala, adeq maapan selapuq sai saq wah iur lantur ke, sai saq wah raos ke, sai saq wah bedose leq aku, muk maapan selapuq ruen dose banden. Tedem ke ndeq naraq wah kejauq sili. Tedem ndeq kuah jauq araq ruen dendem. Tedem ndeq kuah jauq araq ruen meriq dengan." No, sahlun fil afu. Gare-gare sekeq amalan, jamaah yang dirahmati Allah. Gare-gare muraq maapan de. Gare-gare sendeqman tedem, ndeq wah lupaq goap daden kene, yaq maapan selapuq sai saq wah raos. Ite jaq jangker seimpi-impi ite. Eh, sili laloq bareh tedem, eh, jangker semamen, kance tedoq mun kepak semamen. Ai, tenjol semamen, kembeq munin. Unin, inget laloq leq pelakor nu, akan beaq laloq kincun leq julu munin. Pas giliran bedait kance side, jokon no nyelitet, nyelatot laloq unin. Sampai-sampai jauq dalem impi. Maka hadirkan tiang pelungguh mum kayun menjadi ahli-ahli sorga leman malem mangkin. Mum tetu mauq pengajian, barokah pengajian jelo mangkin, leman malem mangkin. Nggih. Adeq bareh sendeqman tedem, yaq maapan sai saq wah raos lantur, yaq maapan sai saq wah bedose leq tiang. Basem nggih. No. Min ahlil jannah, insyaallah. Karena itu adalah amalan, nggih. Oh, base. Nggih, lueq-lueq istighfar, mu mangkin, judul mangkin. Mangkin, ye taoq kesempatan, mut raos dengan nike lalo besalam. Ae, sai ampure, entak saq pelih unikaneng ke. Laguq ndeq sebut. Bareh mum sebut nye wah kene muiq cerubak uni. Wah paling ruen antap komak munin. Oh, nah, nggih ndeq sebut. Aneh embe beleq kode, ruen dose semeton, nggih, mau maapang, kie basam, insyaallah. Nggih. Maka tiang pelungguh mendah, saq araq ruen pelih, salaq ruen unikanen batur maapan. Sengaq saq mutiaq peririq, mutiaq kangen, ruen tat saq gedek nike, ndeq dengan enu ya sakit jamaah. Ite saq yaq tahan dendam nike sakit. Bareh araq ruen seneng, ite sakit. Kan ben tuah toloq, malik sakit. Nike wah pesakit diriq jari. Maka hadirkan dari malem mangkin untuk sahlun fil afu, mudah maafkan. Itu adalah sunnah dari Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka, ya, di bulan-bulan Syawal nike banyaklah endeng maaf. Nah, yang terakhir adalah ingat tiang kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika malaikat Jibril menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi basen malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad, "Ragima anfuh man adraka abawaih wa lam yadkhul jannah. Ragima anfuh man adraka Ramadan wa lam yughfar lah." Nggih. Ragima anfuh, nggih. Basen malaikat Jibril saq pertame, celake, celake bagi dengan saq tesebut pasengan Kanjeng Baginda Nabi, mun ndeqn besolawat. Tiang pelungguh, alhamdulillah, mun dengah pasengan Nabi, bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina. Saq kedue, ragima anfuh liman adraka abawaih wa lam yadkhuluhul jannah. Rugi, celake, santer siq rugi bagi dengan-dengan saq bedoe dengan toaq, laguq ndeq ie jari sebab pentame sur. Di zaman mangkin, jamaah yang dirahmati Allah, saq paling jelap yaq tamaq tiang pelungguh surge adalah berbakti kepada inaq amaq. Terlebih saq bedoe dengan toaq lingsir, jamaah, maka mulazamahlah. Araq sopoq cerite dikisahkan di Mekah Al-Mukarramah. Araq sopoq kanak. Meni basen gurun, saq aran surge nike tanaqan leman berlian. Saq aran surge nike tanaqan leman emas. Saq aran surge nike tanaqan doang leman ruen permate. Ie basen gurun. Itulah keindahan sorga. Sopoq jelo datengen terus kanak nike joq gurun. Jauqen ruen tanaq leq dalem kresek. Napi basen kanak nike, "Eh, guru, engke ni muk jauqam ruen tanaq surge." Maka-maka tebukaq mun kesaruq gurun. "Oh, ni jandi ie tanaq surge." Tati ini, "Ni jaq tanaq leq balem, saq muk kene nu tanaq surge." Napi basen kanak kodeq nike, "Wahai guruku, ini adalah tanah saq muk bait, ie langan tulak lete inaq ke base. Ie langan tulak lete inaq ke base. Ie muk kaun sengaq sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, sesungguhnya nggih dengan-dengan saq mele menjadi ahli sorga adalah orang-orang yang mulazamah atau tekun taat kepada orang tua. Maka tiang pelungguh jamaah yang dirahmati Allah yang masih memiliki orang tua, maka taatlah kepada mereka. Karena dengan toaq nike jamaah yang dirahmati Allah, nggih, ridhonya tahta, ridhollah tahta ridho walidain. Ridho Allah Ta'ala adalah ridho dengan toaq. Maka kesempatan tiang pelungguh, ya, maka tiang pelungguh terlebih di bulan Syawal banyak dengan-dengan saq endeng maap, sendeq neman besalam kance dengan toaqan, besalam kance dengan lueq. Mun akhirin nggih besalam kance inaq amaq. Kalau tiang dirahmati Allah, jamaah yang dirahmati Allah, tiang ndeq kuah mele yaq besalam lampaq imek nike, ndeq mele pesentuh kance dengan lain. Sendeq neman malem lebaran nike, adeqn besentuh doang juluq kance lampaq imen inaq amaq. Karena nggih, adeqn nendeqn bae yaq besalam juluq kance dengan pejabat, kance semeton jari, adeqn lebih julu lampaq ime tiang pelungguh nike besalam kance inaq amaq. Bayangkan jamaah yang dirahmati Allah, orang tua nike sebab tiang pelungguh sampai hadir sampai jelo mangkin. Dengan orang tua tiang pelungguh sampai mendapatkan kenikmatan dan mulazamah taat kepada orang tua nike, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai saq taat eleq dengan toaqan, girang ngebeng senyum dengan toaqan, ndeqn girang siliq dengan toaqan, maka satadkhulul jannah, yaq tame surge, baraq ruen bulu saq tantuq leman tepung, itulah kemudahan dengan-dengan nggih tame surge isiq berkat taat eleq dengan toaq. Banyak orang sekarang jamaah yang dirahmati Allah, ketika dengan toaqan nggih, "Ape ni tati?" unin. "Oh iya, aran kandoq komak, tie inaq," unin. "Ape ni tati?" "Kandoq komak," unin. Telu kali kemudian, "Ape ni tati?" "Komak kelor bete," unin semperak. Kuatan beketuan inaq atau jamaah beleqan ongkat bacot ite. Padahal laeq silaq ketika masih kodeq, "Ape aran ni inaq?" unin. "Oh iya, aran Kedit tie." "Ape ni inaq?" "Kedit." "Ape ni inaq?" "Ih, keceket kanak ni," unin. Ih, keranciken, akan ya penter laloq. Kuatan, tan beketuan, teparan, tepenter, teajum, teangkat, isiq ruen, isiq ruen inaq amaq tu. Laguq setelah toaq, kaya dengan toaq tu, mut semperak-peraken. Padahal, nggih, kita sudah ada pada posisi mereka. Maka tiang pelungguh, ya, mulazamahlah untuk selalu taat kepada orang tua. Musa terakhir, jamaah dirahmati Allah, disunahkan, disebutkan di dalam kitab Al-Azkar, ya, yang dikarang oleh Al-Imam Nawawi. Beliau juga menyebutkan bahwasanya di bulan Syawal, sunah tiang pelungguh memperbaharui nama-nama yang baik. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak menyalin, banyak mengganti nama-nama para sahabat setelah hijrah itu di bulan Syawal. Sai saq aran lengeq, mun pesolah aran siq Kanjeng Baginda Nabi. Maka tiang pelungguh, nggih, di bab khusus, di bab, kitab Al-Azkar itu membahas tentang mun tiang pelungguh mempoh dengan adeq tempoh ni siq aran-aran saq nike yang terjadi di Lombok. Sesolah-solah aran dengan, di nini solah aran. Dijah aran, Ijo, kuni nempoh. Aisyah aran, Ijo, kuni. Muhammad aran, Camut, tunin. La ilaha illallah. Maka jamaah yang dirahmati Allah, nggih, yang pun ndeq bani, ndeq bani paran anak, nani si Abdullah, Muhammad, Fatimah, wah ndin kulu aran batur. Ini ndeq aran Fatimah laun timo karan unin. Padahal min Fatimah, sai saq aran Fatimah? Fatimah nike bijen baginda Nabi, ahli surga. Laguq ndeq bani paran anak Fatimah, sengaq saq takut tempoh timo. Nggih. Ndeq bani paran anak taran Aisyah, sengaq saq kembe. Tempoh kene icuk. Nendeq paran aran Muhammad, laun tempoh naran Camut tuni. Padahal sai-sai saq paran bije naran Muhammad, nanti itu adalah salah satu syarat dan sebab dia cepat diakui dan diberikan syafaat oleh Kanjeng Baginda Nabi sallallahu. Ndeq kanggo empoh-empoh dengan saq lenge-lenge, apalagi tiang pelungguh. Nggih, selakian, sebinian, ni lueq terjadi. Nggih, mun empoh seninen, pas berayean doang, tong kene dinda. Pas berayean doang, tong kene sayang. Setelah merariq mu ape unin? Eh, bulat unin. Eh, cerubak unin. Ya, di bulan Syawal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan beliau merubah nama-nama para sahabat, tiang pelungguh juga, nggih, panggillah nama-nama saudara kita, nama-nama suami kita, kakak, unin pos mama, ape unin pos mama, coba? Sayang unin, aneh bulat, araq seemet unin. Tebel laloq seemet semamen, emet unin pos mama. Nah, panggillah dengan nama-nama yang baik, karena itu adalah bagian dari sunnah Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah mullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Oleh-oleh dari tiang, mungkin pengajian tadi ibu bapak tidak dapat, ya, meresapi dengan baik. Nike oleh-oleh tiang untuk pelungguh. Ya, sampun kesampean leq beberapa majelis, nike adalah amalan-amalan. Nggih, sai kayun mele sugih? Sai kayun sugih? Ndaq araq di mele sugih, nggih. Maka nike adalah sopoq amalan, ya, tiang terima ijazahnya dari Habib Zain bin Semit. Beliau adalah salah satu guru ulama tiang pelungguh, masih hidup di Madinah Al-Munawwarah. Muridnya mengarang kitab Hadis Jibril, kitab Taqriratus Sadidah, dan lain-lain. Nah, napi basen beliau, sai saq kayun sugih, sai saq melet sugih, sai saq mele tepemuraqan ruen rizkin, maka amalkan, "Ya Fattahu ya Razzaq, ya Kafi ya Mughni." Coba, "Ya Fattahu ya Razzaq, ya Kafi ya Mughni." Bacen paling bagus 100 kali inggas subuh, 100 kali inggas magrib. Sai saq mulazamahan nike 40 jelo, lemaq am serioq ruen to. Araq yam tekican muraq. Nggih, tekican sugih ate angen te. Ndeq jelap laloq sere ruen doe karaq dengan. Ndeq jelap melet, ndeq jelap iri ruen doen karaq dengan. Tekican sugih ruen ate angen te. Nggih, tekican temuraq ruen. Nah, ape ruen kalimat nike? Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni. Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni. Coba karing sekali. Oh, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni, ya Fattah, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni. Noh, si muraq jamaah dirahmati Allah. Insya Allah, pesen beliau, dimudahkan rizki-rizki nike, ndeq lelah laloq peten. Nggih. Hingga sembahyang subuh bareh to nyelepoq. Muah ndeq naraq laloq simaq lueq susah, nggih. Lueq saq bebalu, ndaraq ya susahan, nggih. Kemudian pelungguh-pelungguh saq lingsir-lingsir nike sambil saq tokol lantih ruen jelo taek. Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni. Pinaq kupi, ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni. Ya unim semprak, ndin tonoran dengan wirid ya Fattah ya Razzaq. Adin lueq, tiang pelungguh saq lingsir-lingsir laguq bije jari. Ndeq menjai dait si tiang pelungguh, adeq bije jari molah jamaah, adeq tekican ruen rizkin molah, adeq ruen mudah gawe ibadah rapet juk seside Allah Subhanahu. Nah, ya Fattahu ya Razzaq, ya Kafi ya Mughni. Saq terakhir amalan saq kedue. Nah, mu amalan nggih. Mu mendeq amalan jaq ndeq kebem ijazah. Laguq mu amalan jaq, iye wah jari ijazah amalan nike. Nah, saq kedue adalah basen Kanjeng Baginda Nabi, sai saq kayun mate dalam keadaan diampuni Allah. Sai saq kayun ruh ruen nyawe nike molah ruen tan sugul leman awak. Man qara'a hadzihil kalimat. Sai saq bace lime kalimat. Mbe ruen lime kalimat nike? Saq pertame, la ilaha illallah, Allahu akbar. La ilaha illallah wahdah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd. Saq terakhir, la ilaha illallah la haula wa la quwwata illa billah. Wa man qara'a hadzihil kalimat tsumma mata fi tilkal lailah, wa tsumma mata fi dzalikal yaum, wa tsumma mata fi dzalikasy syahr, ghafarallahu lah. Sai-sai saq bace lime kalimat nike, mun ninggal malem nu, Allah wah ampuni dosen. Muraq nyawe bilin awak. Kemudian mun bacen ken jelo, matin jelo nu, muraq ruen nyawe bilin awak, ghafarallahu lah, teampuni ruen do. Bulan nu bacen, tebait nyawe siq Allah Taala, ghafarallahu lah, teampuni ruen do. Apal kire-kire saq lime no? Mbe ruen saq lime coba? La ilaha illallah, Allahu akbar. Coba. Allahu akbar. No kan kemuraqan nu. Rombon siq saq kedue, la ilaha illallah wahdah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd. Saq terakhir, la ilaha illallah la haula wa la quwwata illa billah. Apal saq lime, ndeq takut. Piran-piran yaq dateng ruen mate, piran-piran yaq dateng ruen malaikat Izrail, nggih, ndeq teparap. Sengaq saq janji Allah Subhanahu wa Taala dari hadis baginda Nabi, ghafarallahu lah, yam tekican teampuni ruen dose bandet. Nah, iye wah oleh-oleh nike, mumah bau amal. Nggih? Saq paling bagus adeq mbacen, nggih, sendeqman, apa, setelah subuh dan setelah maghrib. Laguq, misal ndeq mauq bace leq magrib siq repot lain, silahkan. Baca sebelum tidur, sambil-sambil mesaq, nggih, sambil-sambil mesaq baca sampai tedem, nike juga afdol, ya. Itu oleh-oleh dari tiang, semoga bermanfaat. Mudah-mudahan taoq amalan. Baruq pertame, adeq lanjutan, ruen kesolahan. Kedue, genem, engkah cerbik-cerbik mangkin. Senyum leq semame, senyum leq semeton jari. Nah, saq ketelun adalah mudah memaafkan. Baraq nike atur tiang jamaah, mangkin tiang langsung ke Mamben karena mertua lagi di rumah sakit. Nah, mohon doa kepada jamaah, semoga inaq tiang nike tekican tangkat ruen penyakit nggih. Nah, tiang pelungguh juga semoga tetap dalam keadaan sehat. Keluarga-keluarga yang saat ini dalam, ya, ujian sakit, semoga disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Guru-guru tiang pelungguh dipanjangkan umurnya, disehatkan, diistiqomahkan. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wah kepenoq amalan niki. Mau ya tutup, sebelum tutup, doan untuk Bapak Tuan, keluarga beliau, Bapak Tuan Saleh niki eleq Pekat. Langan saq ninen, mudah-mudahan tampunan dosa, insyaallah subhanahu wa taala, tama surga bighairi hisab, bighairi azab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan? Siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Musila, tutup isi doa pusaka maraq biasa sambil ngelontar niki jamaah. Niki masih 2000 jamaah. Oh, nggih. Empat jawab bis. Nggih, sila. Ngelontar niki sambil baca doa pusaka niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna allazi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli qutri unsa wa zakam. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqi kulla halanan daima wa akhilla atqiya ulama. Nazar bil khairi wa nufa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqarra bir ridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akraman satar. Rabbana ya zal jalali wal minan. Sai Muhammad Nur. Imam minal fitan, wahdi ar-rijalaha ala sunan, wansuranhum fil ashaya wal bukar, wa salatullahi tasal mustafa, man ilal haqqi da'ana wal wafa, bi kitabin fihi linnasi shifa, wa ala alil kirami syurafa, wa ala sahbil masabihil ghurar, amrartuka fasabat fiyal hasa. Jaisha bima'in hamiri ala ma'asi wa ma'adi wa ala wa batini wa zahiri amrartuka fasafahat fiyal hasa wa arrati jaisha bima'in hamiri siwa ma'adi wa ala zurriyati wa batini wa zahiri amrartuka fasafahat fiyal hasa wa arwatil jaisha bima'in hamiri ala ma'asi wa ma'adi wa ala zurriyati wa batini wa zahiri. Khusus untuk almarhum Ahmad Nur, eleq Muhammad Nur, eleq Bendung, jamaah Bendung. Terima kasih niki untuk jamaah Lombok Timur, polih rauh eleq niki. Mudah-mudahan pelungguh teican kesehatan, keafiatan, bil umur. Khusus untuk almarhum, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Untuk jamaah Darmaji, jamaah Kuarundung, jamaah bendah niki. Nggih, jamaah Bendung, jamaah Pekat niki saq polih rauh. Jazakumullah khairal jaza. Mu salam untuk jamaah saq lain. Mulai Sabtu samakinan niki sampai jelo kiamat, tetep ngaji niki nggih. Insyaallah, lemat malik undang beliau dan Al-Mukarram akhina fillah. Mudah-mudahan di lumbar Mekah malik niki. Lemat lumbar niki. Lumbar haji, akhi. Oh, nggih. Nggih, insyaallah. Ya, tetap silaturahim kance beliau. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila, salam-salaman juluq niki nggih, yang pun sembahyang. Allah. Muhammad ya Rabbi salli wa sallim alaih.